Аԥсшьара аамҭа ааира иазымԥшкәа, атуризм атема шьҭырхуеит лассы-лассы аҳәынҭқарра ахада инапаҵаҟа иҟоу аҵарауаа ҿарацәа рхеилак алахәылацәа. Рҿаԥхьа ҵас иқәгылоуп атуризм атема ашьҭыхра, уи алацәажәара, ҩаԥхьа иҟоу ауадаҩрақәа ртәы рзааҭгылара. Аҵарауаа ҿарацәа рыдагьы уи иалахәын атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Баҭал Аиба иазгәеиҭеит иаԥҵоу аԥшьгара ишадгылоу аҳәынҭқарра. Иҳәеит Аԥсны Ахада ҷыдала азҿлымҳара шаиҭо атуризм аҿиара. Аофициалтә хәҭа ашьҭахь алахәылацәа ажәахәқәа рыҟаҵарахь ииасит. Убас аҵарауаа рхеилак алахәыла, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет адекан ихаҭыԥуаҩ Инал Хамгоков иажәахә аҿы иазгәеиҭеит атуризм ишахәҭоу еиԥш аҿиаразы ажәалагала ҿыцқәа ишрызхьаԥштәу. Иҳәеит иара убас аԥсшьаҩы дахьаангылаша, ихәаша информациа шмаҷу, лымкаала ишазхьаԥштәу афишақәа реиҿкаара аус. Ажәакала, аинформациатә хәҭа ахархәара аҭатәуп, иҳәеит иқәгылараҿы. Также электронная карта и виртуальные туры. Если развивать это направление, турист может заранее спланировать свой отдых. Например, если на электронной карте привести все те объекты, которые может посетить туризм, то можно сформировать своего рода маршрут, по которому он будет планировать своё путешествие. И виртуальные туры — это достаточно активно развивающееся направление на сегодняшний день. Виртуальные туры помогают, и, конечно же, они не будут заменять обычные туры, но они будут своего рода подспорьем, когда человек будет принимать решение посетить тот или иной объект. Атуризм иазкны ажәахәқәа ирыцҵо аҵарауаа рхеилак алахәыла, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Давид Арӡынба иажәахә азикит аԥсшьаҩцәа ахьаангыло аҭыԥқәа рҭагылазаашьа, рыҿиаашьа, хәышықәса ирылагӡаны рхыԥхьаӡара ишазҳаз атәы. Иааизакны Гагреи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы иазгәаҭоу ашықәсқәа ирылагӡаны 556 ԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыла еиҳахеит. Убасгьы аглемпинг, акемпинг уҳәа ахырхарҭақәа ирыҵанакуа атемақәа дырзааҭгылеит. Сажәахә аҿы ишысҳәоз еиԥш, абри аглемпингқәа Аԥсны даараӡа аинтерес ду рымоуп анаплакы ауаа рҟынтәи, насгьы ишаҳдыруа еиԥш, Урыстәылантәи ацхыраара ҟалараны иауп сынтәа, 1700 миллион мааҭ инҭагӡаны абри аглемпингқәа рҿиара аганахьала. Убри аҟынтәи ҳгәаныла, абри аглемпинг аԥсуа азакәанԥҵараҿы ажәа ҭагалатәуп, иара изакәу еилкаатәуп, изықәныҟәо аԥҟарақәа зегьы еилкааны, цқьа иҩны, нас абарҭ аглемпингқәа рырҿиара апроцесс ҳанылароуп. Избан акәзар, уи иахьа иҟаҳамҵар, нас ҳаԥыхьа ҩышықәса, хәышықәса раамышьҭахь аглемпингқәа анаҿиалак, ари зегь аԥсахра алагалара даара ицәгьахоит. Аиԥылараҿы иҳәан, ҳтәыла атуризм ииашаны иҿиаларц азы ишаҭаху иара азакәаншьаҭа аҭаны азхьаԥшра. Астатистикала ҳахәаԥшуазар, аиԥылараҿы иазгәаҭан шықәсқәак ирылагӡаны ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара иаалырҟьаны алаҟәра, мамзаргьы ашьҭыҵра шазгәаҭа, бжьаратәла ишыҟац иаанхоит. Аԥсны атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа аиԥылара аҟынтәи алкаақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит, атуризм есымза ишырҿиалатәу, аԥхын мзақәа мацара раан акәымкәа. Убасгьы иҳәеит атуризм ԥхьаҟа агаразы имаҷымкәа апланқәа шрымоу. Иаҳҳәап, абизнес знапы алакуеи атуризм аминистрреи еицырзыфеидоу аус ишазхьаԥшуа. Хаҭала еиҿкаахоит атуристтә информациатә центрқәа ԥшьба иаҳа аԥсшьаҩцәа реизарҭатә ҭыԥқәа рҿы. Ацентр ахықәкы абизнес знапы алаку ауаа рмаҵзурақәа ӡырнагалоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.